Usaha depan rumah aja jadi nih, order nggak berhenti order ngecat. Bos, ngecat nggak ada berhentinya bos. Alhamdulillah. Ada yang kenal nggak nih? Ada yang kenal nggak? Ini kalau lagi sepi job suka ikut kita nih pembahasan perdam. Ini namanya Babeh Tua Nakal. Tuh, chatnya nggak order. Kalau mau ngechat ke sini nih, harganya bisa dinego-nego. Gila nih, kerjaan nggak ada berhentinya nih chat. Jadi ini jebolan Auto 2000, keluar jalan sendiri, usaha depan rumah.